Governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, realiza formasaun ba ofisiál mídia no protokolu liña ministeriais, hodi prepara ba Timor-Leste sai uma-na'in Simeira ASEAN iha tinan 2029. SECOMS, Expedito Dias Ximenes hatete, formasaun ne'e hala'o regulár kada tinan dala rua, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé mós iha nivel munisípiu. Formasaun sira-ne'e fokus liu ba asuntu protokolu, inkluzive ofisiál mídia, ho objetivu atu prepara rekursu umanu hodi hatene padraun protokolu no knaar mídia nian bainhira Timor-Leste lidera ASEAN. Governante ne'e afirma, formasaun ne'e hanesan briefing báziku de'it, iha futuru sei kontinua ho workshop tékniku no sei servisu hamutuk ho entidade relevante sira seluk ne'ebé iha relasaun ho ASEAN. Tantu ne'e, enkontru ne'ebé governu halo, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, halo ba iha mídia ofisiál sira liñas ministeriais, no mós protokolu. Tantu atividade hanesan ne'e ami halo tinan ida dala rua. I la'ós halo de'it iha nivel nasionál, mas halo mós iha nivel munisípiu. I ohin, ida-ne'e fokus ba iha mídia ofisiál sira, liuliu ba protokolu sira, atu sei oin ba ita-nia prezidénsia ASEAN iha 2029. Tanba ne'e maka ita ohin fokus uitoan ba mídia ofisiál, mas barak liu ba iha protokolu. Enkuantu Diretór Jerál ba Asuntu Protokolu no Konsuladu Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Josefina Tilma reforsa, formasaun ne'e importante hodi hametin koordenasaun entre ministériu sira atu organiza eventu internasionál, liuliu iha ámbitu Timor-Leste sai ona membru ba ASEAN, no mós sai membru no lidera hela ba CPLP. Josefina afirma, protokolu Estadu aliña ona orsamentu formasaun ba protokolu, mídia iha proposta ba ASEAN. Formasaun ne'e planu atu hala'o durante fulan tolu ba liña ministeriál sira hotu, ne'e orsamentu aprova iha tinan ne'e, formasaun sei hahú lalais, se lae, sei hahú iha tinan 2027. Sá atu organiza atividades internasionál ida, reuniaun ofisiál ida. Tanba ita hatene katak protokolu, ita hatene katak Timor sai ona membru ba ASEAN, i mós sai membru agora daudaun ita lidera hela ba CPLP. Entaun, ho ida-ne'e, espera katak sira bele haklean liután sira-nia koñesimentu kona-ba oinsá regras protokolu, protokolu Estadu, i mós oinsá atu organiza eventu ida ne'ebé la sees husi padraun protokolu ida. Reportajen Epifania Dores, Televizaun Timor Post.